croeso nôl I Mont Saint-Anne, lle mae'r adrenalin yn llifo a'r beicwyr yn barod ar gyfer y ras nesaf yng nghyfres Cwpan y Byd. I've practiced one of them, brilliant. She just hit your lanes with gyd a just cael hwyl rili, oedd o'n brilliant. A ath pob beth just kind of clymu rili neis efo'i gilydd. O'n i'n gwneud mistake stupid yn practice, o'n i'n gwneud beth yn dda. A o'n i'n hitio bethau'n fast fyd, so o'n teimlo rili dda. Yn bryd yn qualifier rili. Dwi wedi mynd drwy bad stage rili o just crasio. Dim trwy yn cael Pob hwyl I chdi Ems. Dwi wedi gorffen qualifier fi. Dwi'n mynd I qualifier, dwi'n mynd I wneud o. It's a hanner ffordd lawr yn y gorneli yma, a oedd o just bach mwy slippy na oedd o'n practice fi. A back end fi just cochwm mynd allan. Ond o'n I way off the pace, so dwi'n mynd hapus iawn. Ond o'n mor drwg oedd, o'n ridiculous. Pob peth yn wrong, oedd o just fatha'n horrible. Nes I ddallt bod brake heavy yn gweithio dda iawn, so nes I trwsio hwnna. Fe o'n i'n ddechrau off yn bore, a aie can I dorri do. So, oedden I methu cyrraedd yna. Achos nes I gyrraedd yn hwyr. Achos nes I gyrraedd yn hwyr, o'n queue o bobl eisiau cael nhw wedi trwsio cyn fi. So nes I fethu hanner practice, wedyn nes I 3 crash enormous, a ges i'n windio majors. Yn top, rwy'n teimlo'n rili hyderus, a ni'n mynd I reid o'r union fel yn sych. A dwi'n meddwl dyna lle oedd y broblem rili. Nes i'n considero fe'n slip oli. A nath just tear ôl fi cicio allan, colli'r grip, a cwchyn sleidio. A ni just methu cael un ôl. Nes i'n gifio fyny ddo, so yna'n beth da. Nes I dal I drio, a o'n I mor... o'n I wedi bwynau gymaint, mor ridiculous. Blwyddyn yma dwi wedi brifo yn hyn lot. Diolch yn dda iawn, rili. Dwi'n methu... Sgol faint dwi'n gallu plygu rest I wan. Hynna faint dwi'n gallu plygu rest I. Tydi rasio ar y lefel uchaf yn y byd ddim yn beth hawdd i'w wneud. Gyda dros 400 o feicwyr gorau'r byd yn cystadlu, dim ond 80 sy'n cael rasio yn ras derfynol Mont Saint-Anne. Os yma watching nhw gyd chwarae teg o Sam Hill yn flat out. Cos mae'n cool yn siŵr o blinking, jumping huge. O'n massive, o'n insane. A living legend, Sean Palmer. Atho quitio down yn 10 mlynedd, a o'n amazing back in the day, oedd o fatha rockstar. A nath o'n ei comeback. Sam yn gynta, Stephen Isle, Aaron Gwyn yn drydydd. Yn cool. Ond un wrthnos yna, Bromont, dwi wedi qualifio fan o blaen. A dwi'n gwybod y trac yn barod a dwi'n mynd fel yna'n hyderus, so... Cool. Ara! Trac mae'n siwtio fi well na'n dweud, mae'n lot da I gobeithio neu qualifio yn y test yma. Dwi'n nid o blaen, so... Byth trwy dyn eto.